Agencja zatrudnienia SILVERHAND. Dbamy o Twój rozwój. Herzlich willkommen beim SILVERHAND Sprachkurs Helga liest. Firma SILVERHAND zaprasza na odcinek z serii Kurs języka Helga czyta. Abschnitt 60 CNC-Dreher Teil 2 Odcinek 60 Tokarz CNC Część druga Die Achse Oś Ich programmiere 5 Achsen CNC-Drehmaschinen. Programuję 5-osiowe tokarki CNC. Der Einzelteile. Część pojedyncza. Die Kleinserie. Mała seria. Ich drehe die Einzelteile und kleine Serien. Toczę pojedyncze części i małe serie. Die Korrektur. Korekta. Ich muss auch oft selbstständig die Korrekturen durchführen. Często muszę samodzielnie wykonywać korekty. Jetzt kommt die Zeit für Wiederholung. Czas na powtórkę. Die Achse. Oś. Ich programmiere 5 Achsen CNC-Drehmaschinen. Programuję 5-osiowe tokarki CNC. Der Einzelteile. Część pojedyncza. Die Kleinserie. Mała seria. Ich drehe die Einzelteile und kleine Serien. Toczę pojedyncze części i małe serie. Die Korrektur. Korekta. Ich muss auch oft selbstständig die Korrekturen durchführen. Często muszę samodzielnie wykonywać korekty. Das wäre für heute alles. Auf Wiederhören im nächsten Abschnitt. Eure Helga.
Na tym dzisiaj skończymy. Do usłyszenia w następnym odcinku. Wasza Helga. Agencja zatrudnienia SILVERHAND. Wypracuj sobie sukces.